Bishnu Bijoy bí silo Kano video sopé silo ngo dung Dibanari so, Dibanari so silo kam ektang kodung, édé kam dém nolum ngo léngkan biyé, kalutoka silo ajon arum appíng gíkumsugela, édé ager dém geryé, odokké kapolai bar. Supak tagge tagge lang ngolu ajak jiraige sangém tíra sulung putarun batikol bitak tídura dakku sangém rok ajak típorung. Dokpun bí tíldak. Odokké Miliao bí jatrang kangkumong singgela. Odokké sa bombi nanyiré. Oke, supak ngolu tagam gela. Dora tíra sulungko silok biro tegolok adaiyé. Tapi katon. Kato kapa dolu bo.